Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law, dai ni 2023 ning, Oktoba shata 30 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Christina na tishna tang madun sa wa na re. Mung myi sanli ginra hta gasat galam jan shara law malawng kaw laja lana byin nga ai majaw, Hpyen Kaw Yen mung shawa law jat wa ai lam, ginra lik nga salang ni shana wai kaw na na chye lu ai. Oktoba 27 ya jahpaw hkying 4 AM daram kaw nna, Chin Sui Haw, Laukai, Kunlung, Munggu Hpawng Seng, Lashu, Sinli, Namjawn, Mungmaw shara ni kaw gasat galam majan laja lana byin wa ai majaw, Mungji ginwang na, Mungji, Bangyam Hka mare, Munggu ginwang na, Manyang, Manping, Lashap, Nawngjang, Nawnghpai, Namhpaka, Kutkai Makau Mayan mare kahtawng na, mung masha ni tinang shim lum dum ai shara ni de hpyen kaw yen nga ai lam na chye lu ai. Lashu Makau Grup Yin Kawng Yawng na mung masha ni Lashu mare kaba de hpyen kaw yen nga ai re. Oktoba shata 29 ya shani, Hpawng Seng, Manyang, Manping maga de Myen Hpyen Gumshem Dap gaw hpyen nbungli hte jahku lang wa gap ai lam nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw ya byin nga ai majan hta si hkala ai law law nga ai majaw, ganghkau lam hku shani shagu ngu na sa gap gasat ai lam galaw nga ai re. Laknak kaba hte mung shawa ni nga ai mare kahtawng ni de hkum mara gap bang ai majaw, mung shawa ni a matu hpawng yen nga ra ai re lam matut na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw ya byin nga ai majan hta si hkala lam law nga ai majaw, Puwang mare na mung shawa ni mung, hkalum jarit de nkau mi hpyen yen nga ai lam chye lu ai. Hpawng Seng na mung shawa ni dingdung daw, rawt malan magam jinghku ni hte Myen Hpyen Gumshem hpyen hpung ni a lapran chyat rawng nga ai lam mung shawa langai tsun shana wai kaw na na chye lu ai. Bangsatai mare na nta masum kaw sanat kaba si hkrat ai majaw mung masha langai hkala ai hte, Hpawng Seng mare na mung shawa nta langai nbungli bawm hkra ai re lam chye lu ai. Hpyen kaw yen nga ai mung shawa ni hpe gara karum ningtum hpung ni mung sa du karum ai lam n nga shi ai majaw, makam masham nawku hpung ni kawn malu masha tang di tang dep ai daram karum lit la nga ya ai lam shi sawk kalang tang madun da ai re. Bawngban Group Online karum hpung kawn majan nhpan hta hkra hkala hkrum nga ai, sisi hkam la nga ai hpyen si gawn lajang dabang hta ra ahkyak nga ai arung arai ni hpe Oktoba shata 28 ya shani sa du karum jaw ai lam nga sai re hpe chye lu ai. Ra ahkyak nga ai arung arai ni hpe ya dan na matsa lam amyu myu a majaw Bawngban Group hku nna sa du karum jaw ai lam n lu galaw mat ai rai tim, alu ja gumhpraw hte arung arai ni hpe shalai ginlen shagun ya dat ai hte, matut karum madi shadaw nga ding yang rai nga ai. Yak hkak nna karum hpyi wa ai ni hpe mung matut n di tang di tang dep ai made, karum jaw ya nga ai lam Bawngban Group Online karum hpung a lit nga ai sya num ya na zawn tsun ai. Bawngban Group Online karum tum hpung ni gaw group langai kaw na group manga du hkra sha rai mat sai i. Rai yang e, anhte hta e alu ja gumhpraw ni ma hta shinggyim na matu grai yak hkak wa ai lam amyu myu hku na je hpre je pat ai lam ni mung grai nga wa ai, matut na mung ya mung karum hpyi da ai, karum hpyi ai laika ni ma naw hkap la da ai, bungli ret n lu shajin, ret n lu karum shi ai ni mung grai naw nga ai. Dai ni yawng hpe anhte gaw, ya ya jang wa n rai tim, gawng ngwi gawng ngwi alu hpan gumhpraw hta shinggyim la na matut karum sa wa na ga ai, ngu na ma shana lajin mayu ai hku rai nga law. Shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni hta ra nga ai arung arai malu masha hte lai wa sa Oktoba shata 9 ya shani, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn bawm wa jahkrat nna, num daw kalang bai hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai mung shawa ni a matu, ra nga ai dinghku lang arung arai ni hpe mung, ginlen karum jaw ya lu sai lam, shara num matut tsun ai kaw na chye lu ai. Bawngban Group Online karum ningtum hpung gaw, hpyen majan a majaw hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai mung shawa ni hte, majan pa shawng lam kaw shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni, myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai, kun dinghku nta masha ni a matu hte, kaw ningja ni hpe karum lu na matu yaw shada let, lai wa sai 2015 ning kaw nna hpaw shabawn da ai, online karum ningtum group langai re hpe mung chye lu ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.